Thank you, thank you. Welcome, welcome. Thank you, bro. Odokké baru. Juben, Juben da. भी नहीं रखना है साफ, पूरा शहर ही साफ रखना है। तो आप लोग प्लीज पूरा शहर ही साफ रखें, मतलब पूरा इंडिया ही साफ रखें। সকলো অসমবাসীলৈ মোৰ ফালৰ পৰা নমস্কাৰ। আৰু মই আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছোঁ জোনাইলৈকে। আৰু মোক জোনাইত আহি পিনে Hello everyone, welcome back to my Pegu Bros YouTube channel. Odokké already nolu ngok video kané kalai dubo, kinnai dubo je ngo sé Jonai sé dung. Odokké sim ngolukké Osomor jonopriyo konthoshiloipi Zubeen Garg, odokké ngolukké Diyadi Little Master dok first runner up pané ngolukké appíngké ayanam Appun Pegu, odokké Adyasri, odokké noluk olop dekhaiye baru jimanpé pakdakji, odokké supak ngo télé Murkong select tok gíye, Potia ko gokdak, so tolo apin dokké tíngela, tolo íngké stage program kangko gíye. A few moments later. Finally পালোঁ দেই, লগ পালোঁ প্ৰতীক। Ka:toka, supak Protik ngom gírík sokol gídung. Yumé yumépé, mane, bíkkoto sim apin doluk gíkolo mane program kangkol gíye Protik ngoni na. So, odokké supak, Protik okolo mane deri kam kaje. Pasighat পৰা আহিলোঁ। Pasighat dei. So, odokké supak gísa polang koi. No gíyen ki mane program? Gíye, gíye. Gíye. So, odokké nolu katíl duto video sém ngo ngolu lenpoye. So, odokké finally silo ngo sé Ruksin so dung, odokké ngokké Protik ako dung mamo, odokké bím kangkin suboye baru, odokké bí ajoka silo invite la garu bon, odokké kangkin suboye. So, ngok Protik é. Hi. Ajok amin ném, nusum na Protik. Ngok amin Tarzan Tayung. Tarzan Tayung. Odokké jaga sé amin? Jonai Murkong Selek. Oh, Jonai Murkong Selek. Murkong Selek, 1 number Murkong. 1 number Murkong Selek. So, odokké sé mamo. Hi. Ajok lusuto. Ngok aminé Birjita Tayung. Birjita Tayung. Odokké kapé, solil dung? Aidung. Aidung. Gorom so aru, luye aru. Gorom so, kapé gorom dak. Heitu aru. Odokké sé, ngo lagi mang, kom sin enda kom pula ya, okomai video song kin mang de. Aye. Thank you, thank you. Welcome, welcome. Thank you, bro. Odokké baru. Sé Protik bí gíra aipé ngolu aipé malik sudung silo first time gang kitung ngolu. First time gang kitung baru. Mane Zubeen Garg bí gíyen na, Zubeen Garg silo 17 July. Silo 2022 son Zubeen Garg bí gíyen na. Bím ngolu dogo ko tongtun na. Pila odokké appíng amupé irga ko ka. Dekon mes amupé irga ko mane. Odokké Protik okko kome labo tu song kinma bo. Okko ko song ka:toka, sém kinma, so kone? Menjega din. Menjega din. Accha. Odokké sé piyaj, satoni. Satoni. Odokké sé boiler din é? Chicken. কি কয়? Salad. তিয়ঁহ। তিয়ঁহ। এইপিনে দাল আছে। Dal. Dongap lai kulang Protik. Finally, supak ngo apin dongap tíngap tobong, apin dogela supak, hokké lenye kubang Protik ko sokké, odokké supak lenye ngolu program dopé, nolu katíl dutoka odokké. Toka he, Zubeen Garg mé kanggolo gíné ka:to. Tani tani lamté kris dori ma ka:to. So ka:toka. Abba, abba, abba. আৰে বাবা। এই guys, দেখো আমি কাক লগ পালোঁ মই। কাজল দা। শুভেচ্ছা আৰু আন্তৰিক So guys, finally আচলতে সময় যিহেতু ইতিমধ্যে বহুখিনি হৈ গ'ল। আৰু আমাৰ সতীৰ্থসকল আদৰণীয় बज रही है, सबको पानी देकर। Thank you. Jai Akhom. সন্মানীয় অধ্যক্ষক আমি আমাৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আমাৰ মৰমৰ আপোন আছে, মৰমৰ আপোনক আমি দুআষাৰ ক'বলৈ। আপোন। সকলো অসমবাসীলৈ মোৰ ফালৰ পৰা নমস্কাৰ। আৰু মই আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছোঁ জোনাইলৈকে আৰু মোক জোনাইত আহি পিনি বহুত ভাল লাগিলে। আৰু আপোনালোকৰ জেগাটো ইমান, মানে, ইমান ভাল যে মই চাই পিনি ইমান মোক বহুত ভাল লাগিলে। আৰু আপোনালোকে মোক এনেকুৱাই ছাপোৰ্ট কৰিব আৰু এনেকুৱাই আশীৰ্বাদ দিব, যাতে মই আৰু আগলৈ যাম। আৰু আপোনালোকৰ মৰম আৰু আশীৰ্বাদ থাকিলে মই আৰু পঢ়োৱাত, মানে পঢ়িলে মই ডক্টৰ আৰু ইঞ্জিনিয়াৰ বনিম আৰু আপোনালোককো চাম আৰু আপোনালোকে মোক এনেকৈ মৰম আৰু আশীৰ্বাদ দিব। জয় আই অসম! জয় আই অসম! জয় আই অসম! Sé appun bí kato, Sodiya sokké gídung, ngo appun bí kangkola phone tumai dung odokké. So kapé odokké silo sola kumai sula. Ayo da kaya odokké ngo first time gídung ko jaga sé. Kapo da odokké dengku aida jaga sé. Odokké ngo jaga sé. Kumpa bonai. Acha, kumpa bonai ni tu na. Aida, aida, bye bye. Bye bye. Bye bye. Finally, Zubeen da bí gídung na pura tani pura aru pura. এয়া অমৰ আমাৰ জুবিন দা, সকলো আমি স্বাগতম জনাইছোঁ। জুবিন দাক আমি স্বাগতম জনাইছোঁ। আমি জুবিন দাক স্বাগতম জনাইছোঁ জোনাইলৈ অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা আৰু তেখেতক এখনি ফুলাম গামোচাৰে আমি সম্বৰ্ধনা জনাব বিচাৰিছোঁ। ফুলাম গামোচা, এটি জাপি, এটি মমেণ্টো, এখনি চেলেং চাদৰ আৰু এখনি স্মৃতি গ্ৰন্থ।